Chini mani kokborok. Obono chini yareng tai chini langma. O kok baise chini chini mong. Tini chini sirai rok chini o kok ni chati no tui beskango kasai tongo. Chini o bedek ketal rok chini kok no warna ni tai. Chini kokborok ni mong no gerak te kaham khaina ni engbai thung. Tini chini kokborok shalo jeng titi edi chini enggai chini kokborok no teibo kujuk kasari wit langna ni semai tango. Jeng joto hamjago. kokborok